Bienvenidos a mi canal Aula en Casa. No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. En esta semana vamos a conocer una nueva amiga. Es la letra F. Tienes que inflar tus mejillas. A ver, pronúnciala. Mayúscula, minúscula. La voy a pegar en el pizarrón para que te vayas familiarizando con ella. A ver, tenemos aquí la... Tienes que soplar, mayúscula y la minúscula. Se dice que esta letrita es cuando un gato está enojado, cuando eriza sus pelos y entonces sopla así, infla sus cachetitos. Ahora vamos a juntar nuestro sonido con las vocales. Mientras estás viendo esta letrita, la vas a pronunciar de su sonido nada más. Cuando choque con la vocal, ya me dices qué sílaba forma. ¿Estás listo? Pon mucha atención. ¿Cómo suena? Lo juntamos, fíjate. Fa. Muy bien. ¿Cómo dice? Fa. Perfecto. Por ejemplo, si vas a escribir familia, ¿verdad? Fa. Perfecto. Vamos con otra vocal. Listo. Sonido. Fo. ¿Cómo dice? Fo. Perfecto. Por ejemplo, si vas a escribir foco, ¿verdad? Se escribe con esta del gato enojado. Fo. Y ya llevamos 2 sílabas. Perfecto. Vamos con otra vocal. Listos. Fe. ¿Cómo dice? Fe. Muy bien. A ver, vamos a pegarle aquí la sílaba fe. Por ejemplo, si vas a escribir ferrocarril, Felipe, nada más que va con la mayúscula, y sería Felipe, ¿verdad? Muy bien. Pon mucha atención. Recuerda que tienes que inflar tus mejillas. Acuérdate en el sonido. Fi. Muy bien, ¿cómo dice? Fi. Vamos a pegar la sílaba fi como si fueras, más bien la utilizas cuando vas a escribir fila, ficha, fiesta, ¿verdad? Muy bien. Ahora vamos a formar nuestra última sílaba. ¿Listos? Sonido. Fu. Muy bien. ¿Cómo dice? Fu. Vamos a pegar nuestra sílaba. Fu. Por ejemplo, función, fumarola. Vamos a repasar nuestras sílabas. ¿Listos? Primero tú y después yo. Empezamos primero con el sonido. Mayúscula, minúscula, muy bien. Ahora sí las sílabas. Fa, muy bien. Fo, fe, muy bien. Fi, fu. Ahora le vamos a colocar nada más encima la mayúscula para que me vuelva a salir la sílaba. Si yo le pongo la mayúscula aquí, ¿cómo dice? Fa, muy bien. Y si la coloco aquí, ¿cómo dice? Fo, fe, qué bonito lees. Fi, fu. Perfecto, lo has hecho muy bien. Toma tu cuaderno, vamos a escribir la fecha. Si ayer fue domingo, hoy estamos a lunes, muy bien. A ver, ya sabes escribir muy bien la palabra lunes. Lunes.
con la de no, acuérdate. Lunes. Dejas tu espacio, puedes colocar el color, o si ya solo sabes dejar, ya lo dejas sin mayor problema. Si ayer estuvimos a 19, hoy estamos a 20. Muy bien. Un 2 y un 0. Perfecto. Puntito. Lunes 20. Ya sabemos que del mes de diciembre del año 2021, ¿verdad? Manitas arriba, ¿quién ya terminó? Muy bien, todos han terminado, ya escriben más rápido. Ahora toma tu color rojo. Vamos a hacer nuestra mayúscula. A ver, es muy facilita, se parece a la letra E, ¿verdad? A ver, un palito hacia abajo y nada más lleva arriba y en medio otro palito. Puede ser del mismo tamaño o puede ser más cortito, así la puedes encontrar en los escritos, ¿sí? Y suena, acuérdate, inflas tus mejillitas. Mayúscula. Ahora toma tu lapicito y vamos a hacer la minúscula. Ya también la hemos hecho en algunas palabras. Subes al mismo tamaño y le das vuelta como si fuera un farolito y a la mitad le colocas una rayita chiquita y ahí está la minúscula. Vamos a hacerla otra vez y ve mencionando su sonido. Dejas tu espacio, un palito hacia abajo. Puede ser del mismo tamaño o puede ser más cortito, ¿sí? Y cambiamos a lápiz, minúscula. Dejamos nuestro espacio y otra vez lo escribimos. No los escucho hasta acá. ¿Cómo suena esta letrita? Se debe de ver bien la curvita. No va piquito, es curvita. Fíjate muy bien. Volvemos a escribirlo enfrente. Mayúscula. Minúscula. Última vez. Lo voy a hacer aquí abajo. A ti si te alcanza ahí enfrente. ¿Listos? ¿No los oigo? Mayúscula. Minúscula. Muy bien. ¿Ya terminaron todos? ¿No se les olvida cómo suena esta letrita? ¿Cómo suena? ¿No oigo? Muy bien. Como si fuera muy enojado el gato y los pelos se le erizan, ¿verdad? Así suena esta letrita. Saca el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. Ya que tienes pegado tu material, vamos a repasar una vez más nuestras sílabas. Este material es para eso. Sonido de esta letrita. La con la O, ¿cómo suena? Fo. Muy bien. Con nuestro color rojo vas a escribir aquí adentro del cuadrito la sílaba fo. Acuérdate, ya la hiciste en tu cuaderno. Sube y le das vuelta. Fo. Van a ser con la minúscula. No te debes de tardar porque está muy facilito esto. Ahora, leemos la siguiente. Fa. Muy bien. Escribimos la sílaba fa. Fa. Bonitas tus letras, ¿eh? Siguiente. Fu. Perfecto. Qué bonito leen ya. Escribimos la sílaba fu. Continuamos. Fi. A ver, sílaba fi. Ya leen más rápido también, ¿eh? Los felicito. Y por último,
¿Cómo dice aquí? Fe. Perfecto. Escribimos la sílaba fe y terminamos todos juntos porque no se deben de estar distrayendo. ¿Sí te acuerdas? Leemos las sílabas juntos. Primero tú y luego yo. Empiezas. Fo, fa, fu, fi, fe. Perfecto, lo has hecho muy bien. Saca el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. Este ejercicio ya lo hemos hecho varias veces. ¿Sí te acuerdas? Tenemos aquí unos enunciados. Están mal escritos porque está todo junto. Así no es la escritura. Debemos de separar por palabras. Entonces, la primera dice, esta es la feria. ¿Se entiende lo que dice? No, ¿verdad? ¿Por qué? Porque está todo junto. ¿Qué debe de decir? Esta es la feria. Muy bien. Lo vas a separar aquí en tu renglón. Procura no copiarme. Yo lo voy a escribir en el pizarrón para que después compares si lo hiciste correctamente. Puedes poner pausa al video, tratar de hacerlo solito, solita, y al final, ya que hayas terminado, comparar si lo hiciste correctamente como yo. Y si no, si te cuesta trabajo todavía, pues vamos a hacerlo juntos. Entonces, debes de escribir, esta es la feria. A ver, escribimos en el primer, sobre la rayita van las letras, ese es su pisito. Escribimos mayúscula con rojo, acuérdate. Esta, muy bien. Es tu espacio, acuérdate, cada vez de que hay pausa, tú colocas tu espacio. Esta es la espacio feria, la del gato enojado, acuérdate, feria. Esta es la feria, punto. Punto y aparte porque vamos a seguir escribiendo, ¿verdad? Lo hago más grandecito para que alcances a verlo. Esta es la feria. A ver, ¿quién ya terminó? Procuren no copiarme hasta que acaben su enunciado. Muy bien. Colocamos ahora nuestro dedito en el segundo enunciado, en el 2. Dice, esa es mi familia. ¿Está bien escrito? No, ¿verdad? Porque está todo junto, pegado y así no se escribe. Esto está incorrecto. Debe de decir, esa es mi familia. A ver, escribimos, empezando la mayúscula con rojo, el piso de las letras es el rengloncito. Escribimos, esa, espacio, espacio, mi, espacio, familia, familia, punto. Esa es mi familia. Así ya está escrito correctamente. ¿Ya viste? Aquí en el rengloncito del medio, encima de la rayita. ¿Quién ya terminó? Muy bien, ya terminaron todos, ya escriben más rápido. Ahora colocamos aquí en la mayúscula la mayúscula. La mayúscula dice, Felipe es famoso. ¿Está bien escrito? No, porque ni para leer se puede leer bien, porque tenemos que leer todo junto. Entonces no, debe de decir, Felipe es famoso.
A ver, vamos a escribir encima de la rayita. Felipe. ¿Listos? La mayúscula con rojo. Yo lo voy a hacer con una raya más chica en medio. Pueden ser del mismo tamaño. Escribimos Felipe. La pancita va encima de la rayita y el pie baja. La pancita va encima de la rayita y el pie baja de la rayita para que no subas la escritura. Felipe, espacio, espacio, famoso. Todas las demás letritas van encima del renglón, la rayita. Famoso, punto. Estas letras de la rayita suben. Felipe es famoso. ¿Ya terminaron? Muy bien, vamos parejitos, los felicito. Ahora coloquen su dedito en el enunciado 1, 2, 3, 4, en el 4. Dice, la foca es fea. ¿Se entiende lo que dice? No, ¿verdad? Debe de decir, la foca es fea. Muy bien, ya me la leyeron bonito. Perfecto. A ver, ahora escríbanla. Traten de no copiarme. A ver, la foca, el gato enojado. Foca, espacio, es fea. Otra vez, del gato enojado. Todas las letritas van recargadas en el piso, que es la rayita, ese es su piso. La foca es fea. Punto y aparte, porque nos falta todavía otro enunciado. ¿Ya terminaron? Muy bien, ya terminaron todos. Ya escriben muy rápido. Felicidades a todos. Colocamos nuestro dedito en el último enunciado. Dice, así es la fama. ¿Está bien escrito? No, ¿verdad? Está todo amontonado. ¿Qué debe de decir? Así es la fama. A ver, vete dictando, trata de no copiarme y después ya nada más compara si lo escribiste como yo lo hice. Empezamos, las letritas van encima de la rayita, acuérdate, ese es su piso. Escribimos así, con acento en la I, ¿verdad? Así, espacio, es, espacio, la, espacio, fama, con la F del gato enojado, fama. Así es la fama. Punto final, porque hemos terminado de escribir todos nuestros enunciados como si fuera nuestro dictado del día de hoy, ¿verdad? Entonces, les leo, ya todos terminaron. El primero quedó, esta es la feria, esa es mi familia, Felipe es famoso, la foca es fea, así es la fama. Y este ejercicio les sirve como lectura para ustedes. Toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. Este ejercicio ya lo hemos hecho en ocasiones anteriores. Te recuerdo que colorees de rojo la mayúscula y de azul clarito la minúscula. Y con un color diferente, o si quieres las mayúsculas también de rojo y la minúscula de azul claro, o con otro color, vas a colorear todas las sílabas fa, fo, fe, fi, fu que tú encuentres aquí, ya sea mayúscula o minúscula. Te voy a ayudar con el primer rengloncito. Yo lo voy a hacer de color verde todo. Solamente esto, acuérdate, rojo y azul clarito.
Te ayudo con el primer rengloncito y tú continúas con lo demás. Listos. A ver, leemos. Fa. Luego encontramos una, ¿verdad? Muy bien, la coloreamos la sílaba nada más. Acuérdate. Fa. Ga. Fe. Ah, aquí hay otra. La F del gato enojado. Fe. Ve. Fi. También aquí hay otra. Fi. Lleva su curvita en la parte de arriba. Fíjate muy bien. Go. Fu. Aquí tenemos otra. Fu. Go. Va. Fo. Aquí tenemos otra. Continúas tú con los siguientes rengloncitos y la persona que está contigo nada más va a supervisar, no te va a decir en dónde están. Tú las tienes que localizar solito, solita. Se les recuerda que en los materiales, en la cajita de descripción aquí abajo del video, van a encontrar esta lecturita de la letra F para que se las puedan tomar a los pequeños. No olvides dejar en los comentarios el emoji de una foca. No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. ¡Adiós!